Pagsarmingan. Natural laeng ti panagbidot, no ti puso kan panunot, kat maandingay iti sapuyot ni sulisog. Ngam no ti tao nga agbidot wano agbasulman, at dalat ta siled ti panagbabawi iti kaungkan na. Aturan na dagiti bidot na, kat sapulan na tinalintag adana. Babaan iti tulong tinamarswa, amang linis iti puso kan panunot na, kat rumusing tinamnama iti kaungkan na. Pagsarmingan. Isursurat kan iti direksyon ni Jovi Dupais, isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Tatang, mabalin ka diti umununan nga gawid? Sa nabalitan, nalpas kumutan dagiti rumbeng nga ilipas ko dito'y away? Nay, hape kaslag dardaras kamot gagawid, anak ka. At dapay ngamin papanak, tatang. Papanam ngamin na ya, di mo ko na mapan ka makinaw. Ni, saan tatang? Jak aramid ti kasta? Amuyo ajak makiin-inaw. Anyat lamok no awisan da kadagiti gagayem mo. Jak kayat ti sumursurot kadakwada no awisan da? Takakaasya kiti kantyaw kadakwada, tatang? Apay nga ba yun na kang kantyawan da ka? Amuyo latan tatang? Bay amida, saan mo nga ikaskasot ang yaman niya bagbagadakan ka? Talaga mat, tatang? Jak ikaskaso ida? Anya ko maaga po nga ikasok ti panangkan kantyaw da kanyak. Siyak laeng ti maabakan. Husto da itanak ka. Ang papanam nga minaya. Inak iji balay da badet, tatang? Sarong karamanan ni badet. Uwan, tatang? Apay, pagdadato namon ayan ni badet. Kayat ko nga rod nga ibaga tirik na kenkwanang jakmet amaw no kasano nga ibaga. Naglakabot nga ibaga. Kasla jakmet makabalikas no kasangsango kon. Anya, sobra mo tayo tananak ko. Ibalikas mo lataan, no anya ti kayat mo nga ibaga, kinibadet. Maday ti agkapoy-kapoy. Bareng ano, maibaga kon no madamdama, tatang. Mapukaw to kuman tibain kaw. Nay, agmay-may sakamot anagawid anak ko, ayan ni tatang mo. Madamdama pa'y nga agawid, nanang. Anya, itaman pa'y anagpaude. Agsibog pa'y kano kadagiti mula, nanang. Isungay mo na ako na nagawid. Adda pa'y papanak. Papanam nga min aya. Mapaanak ije ayan ni badet, nanang. Sarong karak. Manen, sarong karam manen. Wen ananang. Nagpintas da abalasang. Iso asarong karak man kit day. Uwing gayam nang. Kayat yu ka din ni badet nga agbalin amanugang? Anya? Si kamot anak ko. Di munto pa'y maibaga-baga tirik namkan ko ana. Damagam kit day no kayat ko ngagbalin amanugang. Wana, takayat ko ama-amuan nanang. No asino ti mangayat ken kay tinapudno. Kayat kumute na para ken ka inggo. Kastalaang dayta, anak ko. Ay na, sapay la ko ma, may bagak matin ti gagarak ken ni badet. Kanayo nakijibalay da. Ngam talaga nga awan apulos ti saok arumwar no kasaokon. Agkinkinita kami metlatan no agsangsango kami. Kayat ko talaga ni badet. Ingo! Papanam! Adalaeng papanak, Jack. Papanam maya! Dumagas ka ba ya?
Saanan, tapno makaawid ang kadagaws. Ang pasugnudak no di ka pa'y dumagas. Kakaiso na lang nga ro na lumabas ka. Sige man lang ngayon. Mabit lang nga ro taumayak dita. Intay-itayan taray, agkasanga di anak na. Mapantamot makipangan ha. Pasensya kan. Ngem tipakadak kadananang kantatang ket mapanak iti ayan da badet. Anya? Apay, nobya mo na yan ni Badet. Kasano kumangay anubyak ket jak pay na ibagatirik na kenkwana. Anya? Hindi mo pala gayam na ibagatirik namkan ko na. O naimota kinakapoy dahi taninggaw. Kasano? Ket jak met ammo ti agsaaw no kasangsango kun ni badet. Nakapoy ka nga rod ano kasta. Ngayon nalakalaan ti solusyon na ita. Kahit mo, tatulungan ka. Ha? Agpaisaw? Tulungan nak, Jack? Una, nalakalaan ti solusyon da ita kunak manahin. Siyak ti makamaw. Kasano ngay? Mabit lang, tama nga laki di ballpen kan papel. Orayan naklabit dito, ikaw. Anya ngay dayta insurat mo, Jack. Itod mo dayta kini Badet, tapno mabasa na. Ha? Kasano ngay nga itid ko dayta ken ni badet. Ket jak met ammo no anya ti insurat mo dita. Ammo maet ajak ammo ti agbasa ken agsurat. Agdatdaton ka dita surat ni naramid ko. Imbagak dita nga ay ayatem unay-unay. Ha? Kasta ti insurat mo? Wun, itod mo lang dayta kan kwa na. Sanan ang masapang nga ibagam tirik nam kan kwa na, babaan ititimag mo. Ta imbagak amin hindi ta surat nga itod mo kan kwa na tirik nam para kini Badet. Agpaisaw? Uwin ko naklaro din. Agyaman nak nga rod, Jack. Nagdakkel day ta abanag para kanyak. Talaga ngamin ajak makasao no kasangsango kun ni Badet. Jack maibaga tirik nak kenkwana. Iso nga rod ang pinalaka kung ti papan mo ijayan ni Badet. Itid mo lang dita surat kan kwa na, kat amunan ti kayat mo nga ibaga kan kwa na. Oh, apay nga rod ngagkatawa ka ngay. Ay, wala ta, maragsa ka para kan kainggo. Madaan ka mo't lang ni tinobya. Bakit? Apay awanan ti panggap mamang pakan kanyak. Anyat orasan aya? Ay galas otson ay ti rabi eh. Or-orayit nga iban nagtamanganan ngam dinagmatla ay ayabanan. Naladaw ay na pang rabi eh. Ay na, pasensyakan lakay. Urayag nga minti sa sangpet ni Ingo. Apay, inkwinta saya ni Ingo ti kaldera kan kaserola tamasapol na orayan tapay. Kasanan no alas 12 iti tinga tirabi nga gawid, di tinga tirabi imot nga raod ti pananganta. Saan mo't anyat amom? Amangan no paawid mo't tinday chay. Ay mga sakit din. Tama di ti mabsog ang maturog. Masapol ang mapalpan tapay, sakbay maturog ka. Yor oray takid din ti banga kininggaw. Jack! Rumor ka dito balayaw! Jack! Apa yan, Ingaw? Umasidig ka dito! Apa nga man? Umasidig ka dito, ikunak! Anya nga minayati problema. Nini, api kagkabil ka eh. Ayup ka! Nagkaro ka matan. Siga tinakaraw. Kunak nugayim ka. Ngam nagmadi tinaramid mo. Agasem, kunak na to insurat mo kin ni Badit kat imbagam nga agayatak kin kuana. Ngam nagmamadi dagiti imbagbagam. Kahit nagdaton ka matatalaga tinsurat ka oh. Ulbod ka. Imbagbagam alaad. Asaan ang nagdigdigaws. Anagangot. Kin saan na ababrasan tingipan na. Sana po no data? Ulbod ka. Manipod ita. Saan kan akayat agayam?
Go, manmano ka mo na rumrumwar anak ko. Saan ka pa yun ngagpaspasyar? May mayat diti unag tibalay apagpalpalabasak iti oras, nanang. Ngam ti rumrumwarak pailaan. Sa bagay, husto matkit di no saan ka na rumrumwar no awan tinapatiga papanam. Tapno saan ka mailawlawan ang makikadwa kadagiti at dalukluko na dita. Uwan, nanang. Ayun gayam, di mo ka din sarsarungkaran ni Badet. Saanan, nanang? Mabayin akon kan kuana. Kan may sa, imparupanan kanyak, adinak pulos kayat. Nang runa idinabasa natin sursurat ni Jack, ang nagmamaday. Anyamot kami nun ayaday di agayim mo. Kasla saan mo agayim iti inaramid na kan ka? Talagamat asaan kon agayim day jay, nanang. Jack kayat ti gayim akas jay ti ugali na. Madi talaga at inaramid na kan ka. Gaputa di mo amot agbasa kan agsurat, katkas di mo tinaramid na. Wan nga rod, nanang. Pirme ti panang tagibasit na iti kinatao. Ingaw, sumurot ka kanya kanakaw. Papanantatatang? Simangpot ka no, di anak ni kumpadre mo ng idilaod. Anya ko mano simang pagtatang. Nagkapuday jay ijabroad. Kan kasangay pa ni kumpadre mong. Inawis na tayo. Kan saan ka no ang makaumay ni nanang mo? Isa, dwa talaga na mapan. Di akon sumurot, tatang. Sumurot ka, tapno amumot di balasang ni kumpadre mong. Saan mo nakikita da jay? Tayo jay syudad tinagnanaadan na manipot ubeng. Ta nakipagnanaad kada ikit na akabsat ni kumpad imong bayat ti panagad-adal na. Nay, imbag man tanagad-adal gayam. Nagmayat tumot ngamin ti agtaltalon iti ubingak. Kayat ko ti mapan iti taltalon ngam ti sumrek iti pagadalan. Iso ajak na kaadal. Iso ajak na kasurong agbasa ka nagsurat. Ita, marik na maun ti rigat ti awan polo sa muna. Uray isuro na kang agbasa ka nagsurat ka di mo pulos kayat. Itartarayan na kamay. Masikuranak ngamin idi, tatang. Ngam ita, marik na akon ti kinapatag ti panagbasa kan panagsurat. Lukwendak laang ti sabali a tao no mapanak iti sabali a lugar. Iso ajak pulos makaadayo diti lugar tayo. Imbag man ta nakaumay kayo, kumpad. Wan kumpad. Narigat samad nagpasugnod ka no saan kami nga umay. Talagang agpasugnuda ka no saan kayo ngay may. Imbag nga ron ta si murot ni Ingaw. Talaga nga inayabak. Tapno makita kun mamamuna mo di balasang mo. Ayun mayat na agam amuda, kumpad. Tapno damot makunagayim ni Lolita dito lugar tayaw. Saan mat adim makkel ditaw? Ijay syudad mat tinagnanaadan na manipod ubeng. Wan nga raw. Kayat kumatkit di adim makkel ijay syudad ta nakaadal. Tano dito'y siguro probinsya tinagnanaadan na. Amangan no kapadbada na dagiti ubeng ditaw adida kayat ti sumrek iti pagadalan. Kaslakin ni Ingo kon di na pulos kayat ti sumrek iti pagadalan ng oray masaplitan. Puno ngagsukat, ngam taltalon mo ti papanan ng agmalmalam. Makiaw-awid tula ngay na muna pa nag-aawidan dagiti estudyantay. Tiyak man amumot ka dagiti ubeng takastada. Tauray da tayo mo't idikat awan isam tayo nga agadal. Nako namon, kumpad. Nagrigat magayam ti awan adal na. Sa tayo maamiris daytan no lumakay kan bumakat tayo. Agpaiso, naragsak ka na kamamukan niya? Uy, nakaragragsak ka ngamin akasasao. Saan akas iti daduma anak kami suot da no kasangsango da? Ni, apay anak kami suot da? Dayta ti Jack amaw. Siguro, masurong da ang makakitkita iti panagrupropak. Iso anak kami suot da no kasangsango da. Sobramot daytan.
Saan mo't makapasuron day tarupam? Nagwapo kan tupay. Ha? Ala, kababain mo, ta saan napudno day ta? Amok ngamin analaada, ta nangisitak, gapo iti katratrabahok iti kataltalunan. Kulutak anangisit, iso akasla itaak ka no. Ken awan ka no pa'y utek ko. Anya? Ay na, nagmadimot ang tikas tangi bagbagada kan ka. Kababain mo, ngam gapo siguraw, tadyak amo ti agbasa ka nagsurat. Iswa, nurid, nurait, timang mangagkaw nga awag da kanyak. Amom ka diti kayat asawan ti norid, no right? Saan? Anyan. Ti kayat asawan day ta, di mo ka no amo ti agbasa ka nagsurat. Ha? Agpaisumot gayam ti ibagbagada. Tapod numot ajak amo ti agbasa ka nagsurat. Ngam saan arumbang ti kasdyang ibagbagada. Amo da lang aruden, masapul pa'y lang ayang ibalikas da. May amon Ibagada latan ti kayat da nga ibaga. Awanin ti bibiyang ko iti dayta. Kan may saan ka mo tanalaad? Naggwapo kan tupay. Nagtangos dayta agong mo. Nagmamayat dagiti paningkita na matam. Maibagbagay launay ti kulot a buok mo di tarupam. Ken natayag ka na baked. Ha? Sikaman pa'y ti balasang anang ibaga agwapo ak. Ay na, bulsak siguro ti balasang asaan a makakita iti kasta alangam, inggo. Nanang, anya pa'y ti paaramid yu kanyak. Nasakdwa kon dagi dyan nagdadakkel abornay. Awanen anak ko. Itay pa'y akuti kaakuti, kat kagapgapum lang ijay taltalon. Aginanakakit din anak ko. Saan nabali ata sa anak mo't anaban na og nanang? Aguray ka man. Kasla ka na yun nga inspirado ka Talaga mo't nanang. Inspirado ak talaga. Nay, aguray ka. Anya ka di ti mangmangtid iti inspirasyon kan ka. Taapaya ka na yun na nagmayat ti aldaw mo. Agasam, tanagsamit pa'y day ta isem mo. Apay, adda ka di pagdatdatunam ingko. Wano, adda nobyam. Awan pa'y nanang. Ngem, adda na singpet abalasang anaam-am mo. Sino abalasang? Jaya anak ni tata imong. Tinaggapo iji abroad. Ni Lolita? Wan nanang, isaw. Impagman, tanagbalin kayong aggayam. Wan ata nasingpet nanang. Ken nagpintas pa'y. Mayat nga raw ta nakasara ka iti nasingpet agayam mo, anak ko. Mabitlaang, umayan. Ha? Naimbag nga oras mo, Lolita. Kastamat. Anyat may paikukan ka? Sarungkaran ka kuma, Lolita. Apay sarungkaran nak. Gagangay iti barong agduyos iti balasang, iso sarungkaran ka. Anya? Di nagkadipastrikan? Sige Umunag ka, Jack. Ay ayatan ka talaga, Lolita. Damo pa'y lapan nakakita kan ka diti lugar tayo, kat agduyo sa katalagan kan ka. Naimbag nga rod tasan ka pa nagsubli di abroad. Iso nga dapay panawon ka ngagdaton kan ka. Aginanaak laeng, taga-brodak mo't laeng. Ha? Kunak man no, saan ka ngag-abroad? Umakarak lang iti pagilya na papanak. Saan pa'y nga ita? Ado pa'y nga minti papeles nga sa asikaswak. Kasta ka de? Sapay ko mga rod, tasong batan na kon. Sakbay nga agsubli kay di abroad. Ha?
Ay ayatan ka talaga, Lolita. Pasensya kan, Jack. Ngam, Jack pa'y kayat ti makinobyo. Ado pa'y ti kayat kong aramiden iti biyag ko. Nay, abay, saan ka kadi madanagan? Bumakit ka na balasang. 25 mon. Ay na, uray agbakbak kita kabalasa nga aging ga iti maudi nga anges ko. Saan mo naparikot dayta, Jack? Parikot ko, Apay katasanan nga Tano agbakbakat ka balasang. Kasano akon nga Mangkita kan iti sa bali a pagdatunam. Kasta lang dayta, Jack. Taawan pa iti panggap ko ama kinobyo. Nga uray bakit para kan titawan a 25. Kumpad, agdat-daton ka din ninggo nga anak mo, ija anak ka. Naitatay Jack mo, tawan ti may bagbaga na kanya, kumpad. Kanayon mo ti balay, ngam, Jack mo nagdat-daton ka ni Lolita. Sapay dati kanayon amang paspasya ija anak ko sa bali abaraw. Ay, kastaya. Wen, iso ang nagdat-daton ninggo ka ni Lolita, agsiglat nga raw. Tapno iso ti mga abak nga agbalin na manugang ka. Sapay kayat ko ninggo nga agbalin na manugang ko ta nakitak ti kinagagat na. Ay, kumpad. No may papanit ti kinagagat, talaga ang nagagat ninggong anak ko. Kaslanwa ang asa na mabampanaw. Iso nga ron na kayat ko launay apara ka ni Lolita, ta nakitak nga agbalin ang nasaya at nga asawa day jay. Agyamanak, no adote pan na kay karkare janak ko, ijanak mo, kumpad. Iso nga ron nga ibagang maagsigsigla, tapno saan nga abakan di may isa nga agdat-daton ka ni Lolita. Enggaw, nakasukat ka manayin. Kaslam muklatan ti papanama. Tatang? Mapan ka manan ni Jayanda Lolita? Kasta nga ro, tatang. Anak, agdat-daton ka kaday kini Lolita. Kayat ko nga ibaga tirik na kenkwana. Ngam, amangan no di na kayat tinurid-nurait akas kanya. Abay, imbaga na aya, di nakakayat. Saan, tatang? Oh, mutlagayam. Anya nga iti parikot iti dayta. Di na gayam imbaga ti kasta. Ngam kasanaw no gayim laan ti pangibilbilangan na kanyak, tatang. Saan nga min aday ti panunutem nang runakat kahit nakalaong na ni kumpad imong para kini Lolita ang anak na. Anya? So atap no aklunan na ka ni Lolita, agdaton ka nga rod kan kuana. Ibagamon kan kuana ti panagayat mo, tapno mamuam no damot panaggusto na kan ka, wano awan. Maamakak ngamin, tan namin adon anapaayak. Tadidak kayat dagiti babalasang anagdat-datunak, tatang. Kahit sa bali dagijay, sa bali mo't ni Lolita anak ko. Naimbag nga orasyo, tata. Anda ti masapol mo? Gagangay ti baro asumarong karit ti balasang, tata. Isungay mayak, tasarong karak kuman ni Lolita. Sakbaya kasangom di anak kau, kan sumrek ka dito balay may. Kasarita ka pa yan na imbag. Tata. Seryoso ka ka dito anak kau? Launay tata. No bilang sa aklunan na ka, anya nga iti planaw. Ikalay sa kadagos, tata. Agpatakdera kadagos iti balay may. Kan gumata nga kitilugan may. Tapno sana marigata na magmagna no adda kayat napapanan. Apay. Manaw ti matmat gadam iti binulan. Aha. Kaya't ko amamuan. Basit lang, tata. No, adalang ti mailako abungan dagiti mulak. No kasta nga raw. No agsao ka. Diyan nga ron asidag iti kinapudno ama pasamak. Ha? Saan na nakapapati nga minti imbagam nga kipatakder ka adagos iti balayaw. No malpas ti kalaysa kan gumatang ka pa iti lugan. Akwa, tata. Iyurnungak day tatap no pumudno. Oray awan tilugan. Tinapatag kat saan ka anabak nang iti kinapalawas balong.
ka sa takmutan ta nasirayak man ang dayta nagpinta sa rupam, Lolita. Jack, saanin ang masapula bulaan na? Saan ka mo tabulbulaan? Tagpasuti bagbagak. Noan yaman ti ibagam ko man. Makaturturo ka kami na talaga. Nagsapa pa'y matlaeng. Agsarsarita tapay ko ma iti ore mes nga oras. Anya? Mabalin, Lolita. Imbagak meten, makaturturo ka kun. Kaano nga roda sumbatan nak? Sumbatan nak kuman. Imposible adinak kayat kat natairak mag. Jack, imbagak meten kan ka. Jack pa'y kayat ti makinobyo. Iso ano apuraan nak? Mangkita kan iti sa bali. Ni, saan ha? Si kalang ti kayat ko, Lolita. Iso Jack to nga rodag sapul iti sa bali. Asigiga kaw niti balay da Lolita. Anya nga tati ibagak ken kuana. Kayat kulaunay nga ibaga tirik na ken kuana. Angem kasanaw. Jak ammo atalaga no kasano nga irogek. Ngem makaammo ditan. Basta mapanak latan iti balay da. Kasasaok lata tapno saan nga umatap kanyak. Hoy, Ingo! Ha? Jack? Anya ti kuko di tawiting siyad? Sika, sa dino di papanam? Di talaan. Anya di talang. Basta di talaan Mapan kay tayong Lolita? Sarong karam? Kasta nga raw. Ape sarong karam? Agdatdaton kaken ko na. Kwa? Saan nagpailang agdatdaton kan kuana? Ngem, panggap kaun ti agdaton kan kuana. Anya? Sana mabalin. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Saan mo pagdatdatunan ni Lolita? Ta kaasi kalaeng. Ha? Apayan ako nam ti kasta? Imbaga na mismo kanyak. Pilpilitan na lang ti makisangsangokan ka. Ti makigaygayim kan ka. Tamaas yan ngamin iti kasasaad mo. Di mo kano ngamin ammo dagbasa ka nagsurat piman. Iso pagan ano na kumangay kano ti kaskan ka no bilang tagdaton kakan kwa na. Anya? Iso ano siyak ti sika? Sarda nga mo ti mang sarsarong kargan kwa na. Pilpilitan na lang ti sumangsangokan ka. Adaywa mo ni Lolita. Ta saan kamot lang ang maibagay kan kwa na. Proverbio Kapitulo 26, iti versikulo 21 ken 24. Kastiuging parayrayan na dagiti beggang ken tisungrod iti apoy. Kasta ti man nakiriri a tao parayrayan na ti ringgor. Ti gumurgura mga lilaw kadagiti bibig na ngem penpenen na ti ulbod iti uneg na. Padaanan ti tuloy ti pagkasaritan ana itampok ditoy. Pagsarmingan. Mapan kay tayan Lolita? Sarong karam? Kasta nga raw. Ape sarong karam. Agdatdaton kaken kwa na? Kwa? Saan nagpailang agdatdaton? Ngem, panggap kung ti agdaton kan kwa na. Anya? Sana mabalin. Ha? Anya ti kayat mo asawan? San mapagdatdatunan ni Lolita? Ta kaasi kalaeng. Ha? Apean ako nam ti kasta? Imbaga na mismo kanya ka, pilpilitan na lang ti makisangsangogan ka. Di makigaygayim kan ka. Tamaas yan ngamin, di kasasaad mo. Di mo kano ngamin ammo dagbasa ka nagsurat piman. Isa pagan ano na kumangay kano tikaskan kano bilang tagdaton kakan kwa na. Anya? Iso ano siyak ti sika, sarda nga mong timang sarsarong kargan kwa na. Ta pilpilitan na lang ti sumangsawagan ka. Adaywa mo ni Lolita. Ta saan kamot lang nga may bagay kan kwa na. Nagsakitan ti kasta sa kanyak.
Talaga met. Mangsapul ka lang iti may bagay kan kasarong karam. Jay padam no read no write. Tasaan na kamot lang pagan ni Lolita. Kaya't ko pa'y ang makasarita ni Lolita. Tapay pa'y laeng. Anya ko matibagam kan ko na. Kat mapilpilitan lang arudo na makisarsarita kan ka. Apay, di kagbain? Jack? Agbain ka kumamot Ingo. Saan ka apulo sa may bagay agdaton kini Lolita? Ti bagay mo pagdatunan, kadyay neng akaskan ka. Nay, nagawid ka matadago, Ingo. Kunagman naman kay Jayan da Lolita. Jakon pinatuloy, tatang. Anya, kunagman no agdaton kan ko ana. Saanin, tatang? Takababain aklaan. Anya, apay kastamot hindi sasawang. Kababain kin ni Lolita. Sa anak mo't lang ang maibagay nga agbalin agayim na. Ken nakarkaron sa anak ang maibagay, ang mangibaga iti ayat ko ken kuana. Nay, agora ka man. Apay kastamot hindi saam. Kat no nagmayat mo ti panagayim yo kini Lolita. Isungkarod na kay kahit nakaniparim maong. Saan laeng akayat ni Lolita ang mabainanak, tatang? Isu asay saya atin na mati sumangsango kanyak. Ngam kinapudno na, mapilpilitan laeng ang makigaygayim kanyak. Madinsamot tan ti kastasaom Ingaw. Apay, ni Lolita mismo tinangibagay ti dayta kang ka. Saan, tatang? Sino nga raw tinangibaga? Ni Lolita. Saan ka mawawatan? Anya ka dya talaga tipod na, Ingaw. Imbaga ni Lolita ken ni Jack, ket ni Jack met tinangibaga kanyak. Anya, ni Jack kunam. Uwan, tatang, dayta kano timbaga ni Lolita ken kuana. Di na kano kayat tinengneng akas kanyak. Anusan na kanulaangin ti makisasao, ken sumangsango kanyak. No kasjay amapanak ijay ayanda. Kahit namati ka matan ka ni Jack. Kasjay matimbaga ni Lolita ken kuana, tatang. Apay nga yapat siyem ti sa otolbod. Ha? Tatang? Amumatan ti ugali ni Jack. Namin adon pinaglulukwan na ka. Iso asa na rin bang mamati ka iti bagana. Sinasao ko no ni Lolita may papanggan ka. Mamati ka laeng no mangagmaon ang nagtao da mismo iti bibig ni Lolita. Apay Lolita, nagrekyar kayo kan ni Ingo? Pinarita mo nga umay dito balay? Ne, saan mo tatang? Apay kumangay aparitak di tao. Wala, ta saan mo nga umay dito balay? Sigod-sigod na dandan ni minalam nga umay dito balay ang makisarsarita kan ka. Nga mapay nga ita. Awan mo tan, saan na nagpakpakita ang pulaos? Jackman amo tatang. Nalabit asaan na amasangot ti umay dito'y balay. Kastanga-tangag paisaw. Saan mo pinabainan? Saan tatang? Siguraduhom laang Sapay nagsingpot ka nagagat ninggaw. Awan ti kaskan kwa na iti kinagagat diti lugar tayaw. Dagiti na duma ababaro di tao ikat nabisyo dalangarudan sadot dapay. Isu nga awan ti no kadakwada. Nagbastos mo tunday di ajak lukas tagayam ti imbagbaga na iti anak mo. Uwan paray, isa mabayin mo tan Ingo amapan sumarong karkini Lolita. Ay isa na mabalin kanyak ti gastakit at ti lalaki. Amang ano isupay ti jak padapawon iti balay ka. Ha? Widawid na pay lang amin kadyak kursunadan. Nakadkadlaw nga damadi nga ugali na. Saan ang mapagtalkan? Gapo siguro takas jay ni Ingog aket tagibasitan na matlaw na yan. Ibagam ka ni Ingaw, ta saan nga agbabay na mapan iti balay paray? Ta saan abastos di anak ka? Ure saan na dimmakal iti poder ko ni Lolita ta amok adimmakal anasayat a tao.
Iso adi na nga ron kabailan ti agsaw iti kontra iti sabali a tao. Maasya iji anak talakay. Permi mo ti panang tagibasit dagiti kapataadan na kenkwana. Gaputan noray takunada. Nang runa da iji adyak. Bagbagan talata ka na yun, Ingo. Bakit tapnusan na mo upay? Kan tapnusan na dahi ti mangdadaal iti nasaya at panagpampanunot na. Ay, hapay ngamin nga adda dagiti tao analabas ti panang tagibasit da iti padada a tao. Panagrik na da iti bagbagi da ket nangat ngato dan ngem iti sabalay. Numakita da nga adda pagkurkurangan ti baysa wenno pagkapuyan na. Kasta talaga ti tao, bakit? Sanda panunutan ngagpapada tayo amin nga daditi rabaw ti daga. Agpapada tayo amin ang may pisok iti abot no matay tayo. Bak nang manday ta wenno marigrigat. Naimbag nga oras mo, Lolita. Anya ti masapul mo? Siyempre, sarungkaran ka, Lolita. Amumot nga agduyusak unay kan ka. Ala, umunag ka. Takayat kamot ang makasarita iti nalapat. Ha? Agpeso? Wan, napatagtibagak kan ka. Ha? Apay? Kadgan na ka din? Lipas mo ti panagan-anos kan panagururay ko? Umay ka, umunag ka. Saan adito ayan tiri daw ti pagsaritaan ta, Jack? Agur-urayak doon niya tinapatag nga ibagam kanyak, Lolita. Sumbatan na ka din. Ibagam ka din nga ay ayatan nakmat. Jack, daytuin ti maudi apa ng sarungkar mo kanyak. Anya? Nay, api nga kastamatan. Kunakman no sungbatan na kon. Kasano asong batan ka? No saan ka mat ngay ayatan? Apay, sino nga ruti kayat mo? Ni Ingo aneng nang? Ha? Kunakman no ni Ingo lang tineng-neng anorid no right. Uray si kamot gaya man nakaadal kat neng-neng kamot. Tadi mo mo dagpili. Nagbastos kamutan, Jack. Agbay sumit. Nagdakkel dito nga insulto para kanyak. Kayat mo din di awan amuna alalaking ang siyak. Kayat mo ka din agbalin mat aneng nang dagit anak yun to kiningo no iso ti pakiasawa. Amom, Jack. Kayat kun aneng nang ti pakiasawa. Ngam ti makiasawak iti nakaadal mat basit. Ngam awan mat modo na. Ha? Jack pagan ano ti tao adi na amo a respetwen ti pada na tao. Tama nga nuore agbalin nga asawa na. Kat di nang tumot kabailan a respetwen. Iso ang maudi nga ruden daytoy ayu umay mo ditoy balay. Agbabawi kang to, Lolita. Kitag lang, nanya ti pagbampanagan ti biyag mo, no makiasawa kay tineng-neng akas kiningo. Imbagman ta diniretsamon ni Jack, Lolita. Jack makapagbayag ang makisarsarita itikas kwa na tatang. Nalastog unay. Sobra ti panang tagibasit na iti sa bali at tao. Nasayaat ta si kantinangadal ken nakakita iti kasta kababalin na. Siya kuman kat ti mangibagaken kaadimon padandanunan dito'y balay da dya tao. Tasabsabali at talaga ti kinalastog na. Tatang. Kakasjay akita ti tao tinakabutmutan. Tabasit lang ti amuda kat pagtangsitdan kunamlan isudan ti kalaingan. Wan nga ro tatang. Naimbag pa'y dagiti makuna a genius ta saan da pagparamag ti amuda. Idinto ta jay basit laang ti amuna. Kat nalabas ti kinaparamag na. Kunaklakit din no saan kan nga umaya pulos dito'y balay, Ingo. Kunak no din na kun kaya tapulos sa gayem mo. Pasensya ka lakuman, Lolita. Mabainak lang amin na talaga. Gapot imbagbagam kano ken ni Jack, maipapan kanya. No anyaman dagiti imbagbaga ni Jack kan ka, sana rumbeng nga patyam.
Nang runa, no saan mo mat anang ngagamis mo anag kapukanyak. Pasensya ka lang man kanyak, Lolita. Nakababain pa higit din. Nagrigat ngaminan ti neng atao akas kanyak. Ingo, saan ka mo tama ko na aneng-neng? Di mo lang amo ti agbasa ka nagsurat. Ngem ad-ado pa'y ti abakem ama ko na nga adda-adal na. No maipapan iti kinawada ti panagpampanunot ti pagsasaritaan. Lolita? Ay, kayat mo ka di ti makasurong agbasa ka nagsurat? Launay Dayta nga rod ti pagbababawyak launay. No kumatem palpas ko ti high school, nagdakkel ko man dayta abanag. Ngamanyan ta uray grade 1 kat jakpay na ipalpas. Gapo iti kinasubag ko iti ubingak. Jak pulos kayat ti sumrag iti pagadalan. Amom, saan pa'y anala daw ti amin? Kasano ko ma? Sumrag ka iti pagadalan? Mangrugi ak iti grade 1? Ay, saanin Lolita? Kababain laeng. Kasla anak kon dagiti agbalin a kaadalak no bilang. Saan ang masapul asumrag ka iti pagadalan tapno makasuro kang agbasa ka nagsurat? Ha? Kasano ko ma? Siyak ti mangisurukan ka. Anya? Kababain mo't Lolita? Anya kababain? Saan ang kababain ti kayat na ti makasuro? Iso atapno saan da ngay bagbagaan norid ka? Isuro ka nga rod Ingo. Siyak ti agbalin ang maestram nga aging ga iti makasuro ka. Apay nakita libro kas kada papel kan ballpen nga insang sangpot mo Lolita. Aramaton mi dahi ti kiniinggo tatang. Apa yan? Kanong saan mo't nga amo na Ingo ti agbasa kan agsurat? An na ti planaw? Isurok ni Ingo, tapno masursuro na tagbasa ka nagsurat tatang. Anya? Tatang, patsik ang nalakalaeng ang makasuro ni Ingo. Ta interesado mo ta makasuro. Interesado ka mangisuro kan kuana? Tatang, apay kit dinasaan. Nasaya at nga arami ti mangibinglay iti ammo. Nang runa kadagiti kas kini Ingo. Tano insurok ni Ingo, insurok meten, no kasano ay apply na dagiti talugading na met ana ipaikan kwa na. Kat mabalin ng aramaten dayta iti pan nakigubal na iti dayto abiyag. Husto ka iti dayta anak ko. Iso asaan arumbang nga iliding dagiti nakakapoy iti panagkita tayo. No di kat tulungan tayo ida, tapno agbalin damat anapigsa. A, E, I, O, U. Very good. Anya ngay daytoy? Ma, mi, mo, mu. Wow! Very good, Ingo. Uray no balibaliktad kon kat ammo mo na basaan. Daytoy man nga rod ti saro no mabasaan? Ma, dalawa. Wow! Very good! Ay na, makaparagsak ka mat. Naglaka ka ang makasuro. Nagrigat gayam ti agsurong agbasa kan nagsurat, Lolita? May talaang dayta. Ngam no mairuam kan, kabailam to aminen. Agpaisaw? Ulit-ulitin ta basaan ti Filipino. Tano kabailam mo na talaga? English mo ti isarunota asurum abasaan. Ay sus, nakarkaron amarigatan nak Kabailam dayta. Naglakakan tupay ang makasursuro. Uray numbers, isuro kang agsurat ka nagbasa. Sana balit ti numbers? Tamok abasaan. Marigatan naklaeng ang mangisurat. Ha? Agpaiso? Amom ti agbasa iti numbers? Una, nalakakla nga sinursuro abasaan ti numbers. Litra ti talaga ajak ammo.
Sana bale, tamasurum to amin dagitan, Ingo. My name is Ignacio Cristobal. Oh, kita man no husto mo lang ti panang isurat ko, Lolita? Wow! Eksakto, Ingo. Ay na, nalaing ka talagang ngagsurat. Amon pa yung tiagbasa. Inot, Lolita. Dakkel pagyamanak launay kang ka, tas sika tinang isuro kanyak. Naganos ka anang isuro kanyak, Lolita? Saan ka ang makasuro no saan ka nga interesado? Iso at tinulungan mo't lang ti bagim, Ingo. Lolita. Basta agbasa-basa ka lang iti libro. Sigurado nga adupay ti maamwam maipapaniti panagbasa kan panagsurat. San lang nga dayta? Maasa ti utek mong agpanunot iti panaglabas ti aldaw. 5 times 5 equals 25. 9 times 8 equals 72. 20 times 65 equals 1,300. Gaw, seryoso ka man hindi nagkwinkwinta. Mayat anak lang ngagkwinta iti numero, tatang. Salsaluyutan mo tantag kwinkwinta ka nagsursurat. Husto timbaga ni Lolita, tatang. Masanayak nga agigam iti ballpen nga agsurat no agbaybayag. Ken nagmayat gayam no amok abasaan dagiti makitkitak iti aglawlaw, tatang. Katwan anak ko, duma talaga no amom dagbasa, agsurat kas ka nagkwinta. Un nga rod, tatang, nagmayat gayam talaga no amok dagiti kakastoy abambanag, tapno sa andak abasta lukluk kwen latan. Ingo, adda programa ti gobyerno para kadagiti kasken ka iti sasaaden. Kayat mo kaditi sumrek ijay? Ha? Kasano dayta? Agenrol ka lang ijay. Tapno ad-adu pa iti maamwam kan masursurom. Ma-develop pa iti skills mo. Kat no makapasa ka, kan itultuloy mo, mabalin mong tumaten ti mangalay ti kursom. Ha? Adda kasta? Wan nga masapo na tartari maanam, tapno pumasaka. Kan mabalin mo nga itultuloy nga aging gay ti kolehyo. Basta makapasa ka. Kayat ko dayta, Lolita. Interesado ka talaga. Lakaya kon iti dayta. Saan nga ta? Kababain? Anya ka kadi. Iso nga rod nga adda dayta a programa ti gobyerno. Tapno matulungan dagiti kasken kay ti sasaaden na. Iso ano kayat mo pa iti manayunan ti amuna. Mabalin mo tagen rol ijay. Sana bale, tanaga dumatan ti nasursurom. Iso apatyag asaan ka unayin amarigatan, Ingo. Oh, basahin nyo dagito'y intudok a numbers, ha? Oh, anya da ito'y? 1, 5, 10, 20, 100, 1,000. Very good. Oh, tangay nabasa yo amin dagiti pagpabasak a numbers kada kayo.
Ikan kayo iti saggay sa atinapayo. Yay! Thank you, Manong Ingo! Welcome! Sige, umayo alaanan dagiti tinapay ngayon sa ganak para kada kayo. Kalpasan na, mabalin yun ti agawid. Kaswasan ka mabambanaw, ganak ka. Talaga saan na ka mabannog atatang, ta nagmayat ti mangisuro ka dagiti ubing dito'y ayan tayo. Nagadayo talagaan tinagteng mo, anak. Tatang? Sino nga iti makaibaga ajay Ingo no red no right ide nga ibagbagada kat naglaingan na mangisuro ka iti ubing. Jack man amo tatang. Ngem, mapunas adagos ti bambannog ko iti trabaho no isurok dagiti ubing nga agaayam a kaaruba tayo. Anak. Husto ni Lolita tatang. Nagmayat tirik na amang ibinglay iti nasursuro tayo. Tapno makasuro met dagiti tao nga adda iti aglawlaw tayo. Kumusta kayong diti farm supply, Rika? Mayat mat, sir. Nagbiit ang maibos dagiti stocks tayo. Tanagado ti agsapol a farmers iti kasapulan da para iti panagmula da. Mayat no kasta. Tapno masukatan adagos dagiti stocks tayo. Wan nga rod, sir. Wan gayam. Imay nag-deliver dagiti supplier tayo itay. Mabitlaang tay nakalaan dagiti resibo. Saanen? Kita aklangan no madamdama. Agmerienda kayo kit din kadagiti kakaduam. Tapno saan kayo ang mabisinan? Madamdaman ton, sir. Nabsog kami pay mat. Sige nga rod. Adda kada kayo dayta. Wan, sir. Anya kalagit din ay Rika. Namin ano ka din ngayong bagak adi nakaw-awagan iti sir? Itay pala dayta nadlaw ko Nagmadimot no birbir nga sanda kayo latan, sir. Isabaybay anda kami kumaamangawag iti kasta kada kayo. Tadita kami komportable, sir. Anya tigatanga, Mang Jack? Sana ka gumatang. Umayak ko umutang no mabalin. Ha? Pangasi mading. Sana bali ta amok mat ni Ingo a boss mo. Agbayad ang matlaang no makaapitak. Awan lang amin interamata ka mang rugi manayin ta nadadal mat dagiti mulak gapo ka dagiti peste. Tawan mat igatang ko iteramatak ngagmula. Mabitla ang taibagakpay ka ni Sir Ingo. Agyaman ako na Ingo. Nagdakilabanag ti impautang mong aramatak iti panagmulak. Amok tirik na ti awanan, Jack. Isong ibagamlaan, nonya ti kasapulam. Nagmayatin ti biyag mo. Nagadayon tinadanon mo. Sino nga iti makaibagang agbalin ka akastaytan? Sipag at tiyagalaeng ako nada, Jack. Linamot ko amin dagit imbagbagak idi, may papankan ka. Imbagbagak nga awan na pulos ti magting mo, ta norid no right ka. Ngam, nagadayon tinadanon mo. Naglaing kagaya matao. Nagado ti kabailan matyak kabailan. Pagawalin na ko gapu iti panang tagtagibasit ko idikan ka, Ingo. Nalpasan dagiti pagteng, Jack. Pagyamanak, ta nagbalin a positivity. Nagbalin a karit ko, dagiti nang nangig ko. Isong agyaman naglata kada kayo, Jack. Tada kayo tinang padibker kanya. Ingo? Tilaan kidawag, di tayo kumaibadet ti pada tayo a tao. Ngauray amu tayon nga awanin apulos tigaway na. Imbes nga ibadet tayo, tulungan tayo. Aggigiddan tayo kit di amag na. Agtitinulong tayo abumangon. No at na matumba, saan tayo nga ibadet? Tapno aggigiddan tayo mat amakaadayo. Ken makadanon iti sa dinuman, akayat tayo apapanan.
Bili ba kita asensong barok? Nalaing kaghayam itin negosyo. Agyaman nagtata. Sigo din anay semak ngagnegosyo. Problema kla no kasano arugyak. Tamo yung matisasaadag idi tata. Wen barok, ngamita, kasta saan na si kadya inggo nga amok ta naglaing kamot gayam. Naglaing ti utak mo ta naglaka ka makasuro ka dagiti amin aba nagakayat mo asurwan. Uray niya pa iti madandanon ko tata. Siyaklat ta ni inggo asigod nga amamuyo. Awan ti nagbaliw tata. Nasursurok lang ti agbasa ka nagsurat. Ngem saan na kaya tasawin day ta? Ang nagbaliwak maten a tao. Tasyak latta da ito'y niinggo nga anak dagiti dadakkel ko. Isu anakarkaron ti pa nagbilib ko kan ka, barok. Tawan na pulos ti kinangato ang nakitak kan ka. No asino latta di inggo anapakumbaba ide, isulat ta di inggo ita akasangsangok. Saan arumbeng nga ginangato ak tata? Tatao tayo laeng anababa. Ay, gayam tata. Asidegan na sumangpet ni Lolita, manipo di abroad. Ha? Amo masumangpet ang anak ko? Nabayagan nga da komunikasyon mi. Nauray nabayagan nga agtrab-trabaho di abroad, tata. Iso nga mok nga rod nga agawid na iti mabiit, tata. Grabe! Nagdakkel mo tan nagbaliwam, inggo. Kagalang-galang mo tan tilangam. Anya? Sobramat daytan, Lolita. Katuan mat, maragsakanak, tanagdakkel ti asensom. Agasem, mangisursuro kagaya man iti alternative learning system? Nakita da siguro ti potensyal ko amang isuro. Iso ngay naladak. Kan saan laaday ta? Adda pa yung farm supply business mo. Inag-atiw na pa yung nagbayag iti abroad. Saan mata? Nagdakkel to pa iti sweldom kas nurse iti abroad. Ngam naka-establish kan iti business mo, nga ore at da ka laang ditoy. Iso abili, bakit ipanagut-utak mo, inggo? Nang rugi akmat iti basit, nga aging gay tinapadakkel ko napadakkel. Aging kakabala ko na supplyan ti masapsapol dagiti farmers dito lugar tayo. Kung aktumot nga minanautak ka, adda na idumduma at alugading mo nga awan iti sabali. Nanang, tatang, siyak tinalada a guest speaker iti graduation ceremony, amaangay inton umay alawas. Kastaya anak ka. Ay na, kasla ka ano lang idisika ti agad-adal. Si kamot ti mangmangtod inspirasyon kadagiti aglepas akas idi naglepas ka. Uwan nga rod, nanang. Umay kamin to agbuya kininanang mo, anak ka. Wen anak, umay da kan tubuyaan. Takay at miman adenggan ti speech mo. Uray ni Lolita. Umay tumot, nanang. Mayat nga ron no kasta anak ko. Sigurado a proud mo't unay ni Lolita para ken ka. Gapaw itinagtong palam. Napateg daytoy akan ito kada kayo amin. Nang runa kada kayo agturpos iti daytoy agundaway. Kanayon kumaalaglag ipantayo. Nga iti daytoy akan ito ket saan na panaglepas ti amin. No di ket panaglepas laeng ti may sangagpang iti biyag. Ngem rugrugi ti sabali manen akarit ngayon tay sangwen, ken taluntunen, tapno mayaddang tayo dagiti saka tayo, iti kalsada nga agturong iti nananay abaligi,
nga intay tartarigagayan. Graduates, chase your dreams fearlessly, for success come to those who dare. Be resilient, embrace challenges, and never settle for mediocrity. Remember, it is not about destination, but the journey. Ikagumaan tayo agaw aten dagiti nasayat a banag. Akayat tayo agaw aten. Tano nasayat ti panggapyo, bayat tingkay panagdalyasat. Sigurado at iima ti na marswa ti mangkibin. Ken mangiturong kada kayo, iti baligi nga ingkay tartarigagayan. Ket bayat tingkay panagna, never forget the power of kindness and empathy. Treat everyone with respect and leave a positive mark wherever you go. Tatipudpud no baligi, ket ti panagbalin tayo, anapakumbaba, ken naimbag a tao, nga uray anyapay ti magting tayo, iti daytoy abiyag. Ket sapay kuma, tanuan niya ti magtingyo, agtali na edlat ta, anakabaddek dagiti sakayo iti daga, ta ti daga ti intay badbaddekan, bayat ti intay panagdaldalyasan. Believe in yourself, but most of all, believe in the power of God, who give you the strength and wisdom to achieve goals. Congratulations, Class 2023! Your journey starts now. Ngimsakbay nga inak aglipas, kaya't kuman nga alaan dahiti agundaway, nga agyaman iti tao, nga immuna anamati iti kabailak. Tapno mang rugiak nga agingga iti nagtengko, daytoy nga ayan ko ita. Thank you very much, Lolita. Gapoy ti panang tulong, ken panangiduron mo kanyak. Tapno sa pulen, ken aramatag ti talugading, anay parabor kanyak. Ken kang runaan iti amin, pagyamanak unay tinamarswa anang ted iti kired, pigsa, talugading ken nawada a kapanunutan, taiso tinangiturong kanyak, tapno makagtingak ita ditoy, ket agtakderak ita nga agsao iti sangwanan nyo. To God be all the glory. Again, congratulations, graduates! Ay, anak ko, saan kami malmalpas ngagluluwa kininanang mo? Ay nahuwan nga raw. Pinagsangit na kami, mat anak ko. Ay na, grabe nga rin ni Ingo amang pasangit. Diyak pulos ni Namnama nga, iraman na tayo iti speech na. Gapot a partis kayo amin, no apay anagtin ko ti ayan ko ita. Anak ko. Ket pagyamanak launa iti na marswa. Tanama mo ka, Lolita. Sika tinagbalin arangtay ko. Tapno ton uyak dagiti arapaap ko. Lolita, namwak ngagsubli ka man gaya man ni Jabrod. Kasta nga rod Ingo, nalpasan ti bakasyon ko. No kasta, agbakasyon ka lang. Tadamot ija abroad ti trabaho.
Anya? Adda trabaho nga agur-uray kanyak. Kung naglagit din, no? Sinon ti agur-uray kang ka? Lolita, adda ko maibagakan ka. Ha? Iso na lang ta, diya ka mo ti sungbat mo. Ngam no nyaman ti sungbat mo. Nakasaganak ang mga klon iti gasat ko. Ha? Anya nga minday ta ngay bagam. Mabit lang, ha? Adda di ti bulsakket. Daytoy. Papel mo't dayta. Mabit lang ta ukrada. Dayta. Basa man no mabasa. Ha? I love you, Lolita. Ingo, surat mo dayta, idi agsursuro ka pailaang agsurat. Agyaman nagtamabasang gayam din surat ko iti. Kinapudno na. Dayta tim mo na ngayon surat ko iti words. Idi nasursuro konti agsurat. Ingo? Mabaynak idi ang mga ibagay tiriknakan ka. Tawan mo't ti karkarit ko. Isungin duldulin ko lang dayto ngayon surat ko para kan ka. Ket italaan na daan na kitipig sa ti pakinagam amang ibasa kan ka. Ingo, kunak no, gayam laang ti pangibilbilangam kanya. I love you, Lolita. My teacher, my best friend, my love. I love you too, Ingo. Agpaiso? Pudno ka di tinangig ko. Nukasta, saan ka nga umadayo? No di ka pala nagpudno kanyak. Talagang umadayo akmanen. Katsahan akong agsubsubli ditoy. Agyaman at Lolita. Talaga saan ka napalubusan nga umadayo? Diyak kayatin nga umadayo ka pa iti imatang ko. I love you very much, Lolita. Roma Kapitulo 12, iti versikulo 14 kan 16. Agsao kayo itinaimbag kadagiti mangidadanas kada kayo. Agsao kayo itinaimbag kat di kay agilunod. Agmaymaysa kumatinakan ti maysa kan maysa kada kayo. Di kay agpanunot kadagiti napasindayag abanbanag. No di kat umabuloy kayo kadagiti banbanag anapakumbaba. San kayo kumaamamasirip iti imatang yumatlaeng? Galacia Kapitulo 6, versikulo 9. Di tay nga rod mabannog iti panagaramid iti naimbag. Taintun tiyempo na agapit tayto no di tay maupay. Ditan gagayam, tinaggibusan ti may sapay apakasaritaan ana itampok ditoy. Pagsarmingan. Sound effects kan musika. Jan Dupais Jr. Isursurat kan iti direksyon ni Jovi Dupais. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Thank you so much, kadrama! No magustuhan nyo nagiti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!